Kaben robot la'ós tan de'it seks. Bom dia, boa tarde, boa noite ba kolega sira hotu ne'ebé sei nafatin sintoniza iha ami-nia kanál YouTube GPF Podcast. Ohin ami interese tebes no mós kontente atu bele hahú hikas fila fali ita-nia podcast ba fulan ida-ne'e, hamutuk ho ita-nia bainaka, ita-nia maun, ita-nia alin, ita-nia primu, ita-nia apá, ita-nia tiun, avó. Maun Nando, iha ne'e, ha'u hanoin katak maun Nando la'ós ema foun iha ita-nia sosiedade, ema ne'ebé sempre kritika iha asuntu oioin, liuliu mós iha asuntu dezenvolvimentu dijitál. Entaun, bem-vindo ba maun Nando. Di'ak ka lae? Di'ak, di'ak, obrigadu barak. Obrigada barak. Barak, bele konvida mai, bele mai fatin ne'e, obrigadu barak. Nada, ami mós kontente, maun Nando bele ohin mai iha ne'e, atu ita dada lia uitoan. Entaun, ita-nia dada lia ohin, kolega sira, barak liu liga ho dezenvolvimentu dijitál i teknolojia. Tanba ikus-ikus ne'e ha'u haree ne'e, Nando agora ativu loos ne'e. Muda profesi. Muda profesi ona. Be, presiza estuda ba fali be setór IT ne'e. Setór IT ne'e. Karik break. Break uitoan ne'e. Mas no mós ha'u haree ne'e lakleur iha tiha aviaun, iha tiha ba fatin seluk, lakleur ba fali fatin seluk, lakleur iha tiha foho. Sei mai, sei mai ne'e. Sei mai, sei mai de'it. La ba fatin. Ok, entaun, semana kotuk ne'e ita, maun Nando mós partisipa, ita iha atividades ida, ita iha round table ka meza kabuar, diskusaun liga ho tranzisaun dijitál, era dijitál iha ita-nia rai. No ne'e ita mós halo diskusaun uitoan kona-ba oinsá ninia impaktu, oportunidade, dezafiu sira. No ha'u haree katak oportunidade dijitál iha ita-nia rai ne'e dezenvolve maka'as, liuliu ho jerasaun sira, ne'e gap ba jerasaun sira diferente. Entaun, ohin ita hakarak atu ko'alia uitoan kona-ba oinsá dezenvolvimentu dijitál, aplikasaun dijitál iha sosiál media, uzu iha ita-nia kontestu. Mais ou menus, maun Nando ninia observasaun jerál, oinsá liga ho uzu de teknolojia ou sosiál media ita-nia rai. Interesante pergunta, todan maibé furak tiha tanba Jovita kapsula nian ne'e sai buat furak tiha fali. Mas komesa, komesa. Ne'ebé, la tiha tanba agora espasu kafé nian, dadeer-saan nian, atu ko'alia sa. Semoga ha'u bele ko'alia de'it kamang-kamang para. Kamang-kamang. Labele tama de'it parte serius nian ne'e. Parte serius la, husi kafé kan la iha, ita jus de'it mana. Oh, la, ita jus de'it. Ok. Ne'ebé, dala ida tan obrigadu barak, i bondia, boa noite, boa tarde. Boa tarde. I boa ba ita hotu. Obrigadu barak ba konvite i ba pergunta. Kona-ba ha'u observasaun jerál ba asuntu sosiál media iha Timor. Ne'e interesante, interesante tanba ita-nia, ita iha mundu, ema iha mundu, ita tama ona faze ida ke mais avansu liu. Maske Timor, hanesan kategoria, nia kategoria ne'e, ita sei iha, ema bolu be númeru 4 em termos de dezenvolvimentu ICT nian. Iha ne'e husi ITU sira. Maske mundu ita tama ona iha faze ida ke avansadu, AI, teknolojia, robotizmu, buat sira hotu, automatizmu, inklui sosiál media ke utiliza mós buat sira hanesan AI, buat sira barbarak. Maibé interesante mós tanba Timor-Leste, timoroan sira lubuk ida entuziasmu loos ho teknolojia foun sira, iha hakarak aprende, hakarak, tanba ita-nia ciri khas, kultura ita-nian ne'e kan, dala barak ita transmite husi ita-nia kultura offline ba iha kultura online. Por ezemplu, ita gosta ko'alia barak, gosta hase'e malu, gosta komunika malu, gosta fahe buat ruma ba malu, gosta tetak malu, gosta konta malu, buat sira hotu, iha ne'ebá hotu. Ne'e iha offline, ne'e? Iha offline ho online mós agora. Cruza malu identidade dala ruma. Ne'e dala barak ita mós bele haree dehan katak iha mós identidade ke la hanesan entre oinsá joven uza sosiál media, katuas uza sosiál media, ferik uza sosiál media, ema riku uza sosiál media, ema kiak uza sosiál media. Iha mós iha. Ne'e buat sira diferensiasaun iha. Agora importante, esensiál duni para ita atu haree buat ne'e tanba ita-nia, iha mundu ne'e, iha empreza boot tolu ou lima ne'ebé mak dominante em termos de plataforma internet. Ema bolu digital, ekonomia dijitál, digital platform, buat sira hotu. Ida maka Meta, Facebook, Alphabet, Google, ho buat sira hotu. Entaun sira ne'ebé importante. Ita-nia ekonomia mós hetan influénsia husi social media, kultura mós, ita-nia psikolojia, ita-nia polítika. Polítika importante tanba, por ezemplu, se ita haree ba US, bele haree, husi kompara mós ho Timor. Ita haree ba US, por ezemplu, iha social media politics ne'e importante loos. Tanba, por ezemplu, iha kompañia balun, sira kuandu sira na'ok utiliza data user, social media user, sira bele fa'an ba iha ekipa kampaña partidu polítiku nian. Entaun, pa partidu polítiku ne'e frame data be ema nian ne'e, oh, joven sira-ne'e, millennial ne'e, ho idade ne'e, gosta saida. Ema hela iha área ne'e sira gosta saida. Entaun, ne'e matéria ba kampaña. Loos. No, ikus mai dala ruma ne'e akontese. Dala ruma ikus mai husi polítikus na'in sira mós dala ruma hahú ativu mós iha, por ezemplu, TikTok. Sira mós koko atu bele sai hanesan millennials ka jerasaun Gen Z atu nune'e bele influénsia mós jerasaun sira ba númeru partisipasaun polítiku, por ezemplu. Mas Nando nia haree oinsá kona-ba ita-nia kapasidade navega iha mundu sosiál media iha Timor. Será que ita konsege komprende kona-ba kontestu uzu de sosiál media, por ezemplu, hanesan ohin ita dehan, ninia pozitivu ne'e bele hasai ita-nia ekonomia iha rai-laran, hasai konektividade, buat hirak-ne'e hotu. Mas iha situasaun seluk, oinsá mós liga ho ita-nia kapasidade uzu. Oke. Furak, ida-ne'e liga mós ba buat sosiál media ne'e rasik, por ezemplu. Tanba sosiál media ne'e espasu ida livre. Nia hanesan territóriu ida ke livre. Depende ba espasu ne'e ita atu design, ita harii espasu ne'e ba sé. I atu ba oinsá. Por ezemplu, ita imajina espasu ne'e hanesan bairru ida. Ita hakarak bairru ne'e iha informasaun di'ak, edukativu, iha sentru ba informasaun ba saúde, ba sira hotu. Ka ita hakarak sosiál media ne'e hanesan espasu ida para negósiu boot sira perpetua sira-nia marka, advertising, sira, oinsá sira akumula osan barak, oinsá sira bele expand sira-nia market, sira-nia produtu, ba sira hotu. Iha konseitu ida ema bolu, iha konseitu traballu ne'e, sira bolu playbour. Tanba sosiál media ne'e, ita klik, ita share, ita buat sira hotu kan, kontribui, ita prodús osan, maibé ho halimar. Jadi ne'e atu dehan saida? Kultura user internet, social media Timor ne'e, ne'e, ita barak liu ne'e, ita pasivu. Ita barak liu ne'e, ita la content generator. Signifika ita la prodús konteúdu. Ita hanesan konsumu barak liu. Content sira-ne'e barak liu prodús ho, por ezemplu, se ita haree rate sira hanesan ema prodús content ba, ne'ebé mak tenta atu monetiza, tenta atu eduka, tenta atu ho dalan saida de'it, ladún, sira barak. Tanba kapasidade literasia mós mínimu, por ezemplu, ema atu kria account mós dala ruma sei problema. Ladún hatene, balun kria Facebook privacy ne'e page, seidauk, privacy seidauk hatene di'ak, balun seidauk bele utiliza, sá, buat sira hanesan be regulamentu Facebook nian ka, Instagram ka, oinsá para atu monetize, atu la'ós monetize, maibé dalan seluk. Mas iha Timor, ha'u hatene sosiál media hotu Facebook ne'e mak númeru ida aas liu. No mós karik iha Sudeste Aziátiku. Ita-nia, iha Timor-Leste ninia númeru uzu de Facebook ne'e aas tebetebes. No husi uzu de Facebook ne'ebé aas, ninia dezvantajen ho vantajen, ka ninia pozitivu ho negativu, se ita bele sukat, nah, ha'u la hatene se semana kotuk wainhira ita halo diskusaun, kolega sira barak mós diskute kona-ba ita rasik, em termos de kompañia, ka organizasaun, ka governu, seidauk mós konsege iha data, ne'e? Iha data kona-ba, seidauk prodús data kona-ba ninia vantajen no dezvantajen, númeru hira mak uza Facebook, mas ninia, ya, ita haree kona-ba nia vantajen ho dezvantajen. Oke. Tanba dala ruma partidu polítiku sira mós uza plataforma Facebook barak atu bele hato'o sira-ninia interese sira. Sá, ida-ne'e liga ba, por ezemplu, ami baibain bolu kultura masa. Mass culture ou bele mós popular culture, kultura populár. Por ezemplu, tanba se média tenke ser reflete duni saida maka ema komunidade ida nia sente dehan sente konfortavel hodi uza. Por ezemplu, rai seluk uza Indonézia, ema barak uza Twitter, uza Instagram, voice note. Agora iha Timor, iha kultura ida hanesan ne'e. Por ezemplu, ita identidade ida, ita frame ita-nia identidade social media no menos, por ezemplu. Instagram ne'e típiku ho be ema sira be, ya, urban middle class sira. Middle class urbana sira post kona-ba Bali, ba viajen, viajen. Depois frame sira-nia foto ne'e iha bingkai ida ke furak iha halaman account privadu ka pájina ida-ne'e nian. Agora Facebook ne'e, nia lebih interativu liu, nia lebih sosiál liu, nia lebih bali kultura kraik ema nian, por ezemplu. Por ezemplu, ema ita haree katak ema iha, ema balun kria ID iha Facebook, maibé nia la iha account Instagram. Ida-ne'e númeru hatudu. Loos. Por ezemplu, iha ita user Instagram kuaze 80 mil. La to'o 80 mil kali. Númeru fó ona ikus iha. Ita user Facebook ne'e kuaze 500 e tal mil, besik 600 mil. Entaun, signifika social media ne'e espasu ida ke mais ne'e liu. I tuir maka ativu. Agora, instant messaging sira-ne'e mak ita uza liu WhatsApp ho Messenger, ne'ebé maka parte mós ba Meta ho voice note. Agora, ita hanesan open source sira-ne'e seluk hanesan be instant messaging sira hanesan Signal, ke asegura ita-nia privacy, para hadook ita husi, por ezemplu, hacking, phishing sira-ne'e, voice note, scanning sira-ne'e. Scamming on sira-ne'e. Ita ladún uza. Entaun ita uza buat ne'ebé mak populár liu, buat ne'ebé mak boot, i tanba ne'e reflete ita-nia kultura populár. Por ezemplu, iha sira hanesan be LinkedIn, LinkedIn. Barak akadémiku loos, eh? Boot loos. Ida-ne'e terlalu profisionál, ne'e, oke. Nia Facebook, nia bele, nia hanesan provokadór uitoan, maibé nia, ita ba nia profisionál, nia hatudu nia imajen, nia servisu iha ne'ebé, esperiénsia oinsá, iha ne'ebé, no. Loos. Agora, iha Facebook, ita espera, iha Facebook kan, iha mós nia marketplace. Maibé nia marketplace ne'e iha limite tanba ida, por ezemplu, karik ó iha pájina di'ak. Maibé se ó indivíduu, ó iha friend ne'ebé maka iha limitasaun 5000, reach, depende ema follow hira, i depois, algoritmu Facebook mós iha, por ezemplu, se nia labele husik account ida ke la selu, bele reach market audiénsia luan. Entaun nia tenke ser limite para ó bele utiliza Facebook nia advertising, sistema advertising sira-ne'e. Sistema advertising mós interesante, ne'e husi liga ba AI, por ezemplu. Ema dehan katak teknolojia mai ona ne'e, nia implikasaun environmentu la iha. La iha. Mas kada boost ruma mak ita uza, por ezemplu, ha'u boost ha'u-nia informasaun ruma iha ha'u-nia pájina account privadu ka oinsá. Pájina privadu ka oinsá. Ne'e, iha ona enerjia hira ita konsumu hodi boost sistema advertising. Por ezemplu, hanesan advertising ida de'it, nia presiza boost, nia presiza kapasidade enerjia ba uma hira nian. Ne'e iha server internu ne'ebé mak, por ezemplu, se ita uza Facebook. Entaun, nia server iha Silicon Valley ne'e presiza kapasidade megawatt hira para atu dudu oleh advertising. Advertising. Entaun, signifika mina hira maka konsumu, bee hira maka presiza iha para atu bee halo malirin ona bee server. Loos, loos. Ne'e ita user ne'e, ita ligasaun ho globál ne'e. Forte. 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 Depois no, ne'e mós ligasaun ho ita-nia data privacy. Data privacy, yes. Loos, loos. No, fila fali ba, wainhira ko'alia kona-ba advertise, wainhira ko'alia kona-ba boosting. Iha Facebook, iha nasaun seluk ne'e ha'u akompaña mós, ema komesa hetan osan mós husi ads, sira husi Facebook. Iha Timor karik seidauk. Tanba ne'e iha, nanu bele esplika mós kona-ba kestaun sira, monopoli, ka kestaun sira ne'ebé liga ho polítika públika kona-ba uzu de dijitál. Tanba ikus-ikus ne'e, tinan ida-ne'e, liuliu ne'e governu hahú instala ona fiber optic, por ezemplu, hakarak hasa'e rede internet, kapasidade internet, ka velosidade di'ak. Maibé depois wainhira velosidade internet di'ak, mas ita timoroan mós presiza atu hatene uzu no funsaun husi kada social media, por ezemplu, funsaun, se ita hakarak atu bele hasa'e ita-nia merkadu iha mundu dijitál, oinsá ida-ne'e bele bele akontese. Ya. Ha'u bá be, ha'u bá, ita viajen ba rai-li'ur. Ita to'o de'it Bali mós ita stress ona. Tanba saida? Ha'u stress primeiru mak ne'e. Ha'u lakohi husi sira ha'u tama YouTube ne'e. Nakonu advertising. Ó foin, tanba ó hola SIM card Telkomsel ka, M3 ka, sá sira Indonézia ka, ó hola SIM card rai sira ne'e. Ne'e advertisement ne'e iha laran hotu ona, ne'e? Advertisement, sira konekta kedas ó-nia Google account, ó-nia sá account sira-ne'e. Nia sync diretamente ho YouTube nia mekanizmu sira-ne'e para ó tutela kedas ba iha promosi advertising be ne'e ne'e. Depende ba advertising saida mak sira atu feature iha. Maibé sira atu utiliza be ne'e sira. Entaun, ida-ne'e ita lakohi atu social media ne'e sai hanesan be ema bolu shopping mall ida. Ke ó tama ne'e, ha'u, por ezemplu, ne'e, ha'u sempre iha ha'u-nia Google setting ne'e, ha'u halo dehan katak sempre limite buat ida ads ne'e, advertising ne'e. Tanba ha'u lakohi atu, por ezemplu, advertising ne'e kan, por ezemplu, ha'u tama website ida, iha cookies ne'ebé mak iha, para atu detecta ita-nia be. Ha'u tama website, por ezemplu, ha'u loke hela Google Chrome ne'e hira-hira, sira tama detecta website hira-hira ne'e. Hira-hira, por ezemplu, oh, Nando tama ba website buku nian. Nando tama website sosa motór nian. Entaun, husi sira iha promosaun iha be, iha social media ha'u-nia, promosaun iha ha'u-nia tama bainhira YouTube, ha'u nonton vídeo iha social media sira-ne'e. Se ó ha'u tama ba website ruma, automatikamente sira be hatama. Advertising sira mosu. Entaun, ida-ne'e kan, ema bolu be marketing forsadu. Ha'u lakohi atu rona mós, buat mai nafatin. Balun di'ak se ita-nia content, ita search ne'e sempre informasaun ke di'ak. Por ezemplu, ita buka informasaun kona-ba informasaun loloos didi'ak sira-ne'e. Ezemplu, se ema ruma, labarik ruma ke la hatene buat ida. Nia loroloron nia tama nia content website mak tama pornografia, terrorism, oinsá atu na'ok, oinsá atu ne'e, buat sira-ne'e, oinsá atu estraga ema seluk, buat sira-ne'e. Ne'e kan, husi nia, iha mós nivel target ba iha buat be propaganda oioin sira, propaganda, be buat informasaun mal ladún di'ak ne'ebé mak bele redireta nia sai indivíduu ke la loos. Maibé iha Timor, iha Timor ita ona uza buat be advertising sira-ne'e, buat sira-ne'e hotu. Ha'u ida ha'u haree vídeo mosu, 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 ha'u klik vídeo, ha'u haree ne'e kino haree ne'e, ha'u tensaun mai. Ne'e ita nonton vídeo la loos sira be. Por ezemplu, promosaun kona-ba Supermi, buat sira-ne'e. Be ha'u lakohi atu han Supermi, ó fó buat ida be la di'ak ba ha'u-nia estômagu ne'e, komu sira-ne'e. Ne'e direitu do konsumidór. Ha'u espera ita-nia lei be data privacy sira-ne'e bele akumula buat ne'e. Iha provizaun ruma para atu dehan katak, oh, sidadaun utilizadór sosial media iha direitu hodi bele hakarak, iha direitu ba haree saida mak nia hakarak haree. Para bele mós konekta direta ho sistema account sira-ne'e, para bele proteje ita-nia interese ema ida-idak nian. Liga ho polítika ka lei ba data sidadaun sira-nian uza sosial media ka dijitál. Nia situasaun be lei ne'e la'o oinsá, ha'u hatene Nando la'ós ema área ne'ebá nian, maibé mós ha'u fiar katak ativu iha krítika sira, ita-nia lei ba protesaun ba data privadu sira iha ita-nia rai. Tanba ita ativu mós iha sosial media, liuliu ita-nia jerasaun sira tuirmai ne'e sei ativu tebes. Entaun, oinsá ita bele mós konekta jerasaun sira ne'ebé uza ativu internet, ba to'o iha ita-nia governante sira ka be ne'ebé mak prodús lei, atu sira bele mós iha koneksaun, atu oinsá komprende didi'ak direitu dijitál. Direitu dijitál. Loos. Karik lei ne'e avansa, ha'u taka ona sosial media. Tanba saida? Ha'u halimar. Lei ne'e avansa, Nando taka ona sosial media. Ha'u halimar. Sá? Lei ne'e iha nia di'ak nia aat. Maibé, em geral, lei ne'e dala barak liu harus perspetiva governu. Ita-nia Estadu sempre iha tendénsia ida atu hakarak kontrola buat hotu. Hakarak regula buat hotu. Maibé ema nia hanoin ne'e kan labele regula. Ema nia hanoin ne'e labele tau tiha kotak sira-ne'e, nia foti nia kakutak tau ona, ó tenke ser hanoin iha box ne'e laran, labele. Maibé espresaun ema nian ne'e kan labele iha buat sira-ne'e. Entaun, maibé lei privasidade ho data, protesaun data ne'e importante. Liuliu Ida-ne'e tulun ba ita bainhira ita hahú integra ita-nia an. Ya. Em termos ekonómiku, por exemplo, em termos ita investe infraestrutura, por exemplo, submarine cable, ita hahú be, sá ne'e, ita hahú, tanba ita-nia, ne'e, polítika governu nian ne'ebé mak ha'u mós kontra, por exemplo, liberalizasaun sira para atu loke free market, depois no tu kan, sira sei investimentu maka'as ba iha setór service sira, IT, iha setór indústria automatizmu sira. La'ós kareta, signifika eletróniku, automátiku, depois no tu. Entaun importante ba sá tan ita-nia penetrasaun be internet mós hahú tama barak, maske rate ne'e sei ki'ikoan, utilizadór social media hahú barak, aumenta barak, entaun importante para iha lei ne'e para atu regula. Maibé ha'u hakarak toka liu mak asuntu ohin ita ko'alia kona-ba be privacy. Privacy komprensaun barak. Ida privacy individualistic. Ema barak ne'ebé mak individualistic loos haree kona-ba kestaun privacy. Iha privacy ne'ebé mak haree husi perspetiva Estadu nian. Iha privacy ne'ebé mak haree husi perspetiva kompañia nian. Por exemplo, se ita kuandu utiliza social media ne'ebé mak iha, ita dala barak ne'e, ita tama lee be terms and condition be Facebook ne'e, ne'e. Sé mak atu lee fali buat pájina naruk ne'e. I depois, kuandu atu rezolve problema, ó tenke bá, ó kuandu hakarak be, sá ne'e? Lori be tribunál karik, oh, lori be, sá ne'e? Facebook sira-ne'e ba tribunál, ó labele lori sira ba iha Timor. Loos, tanba nia base. US, ou karik ita tama WTO, depois no outro, iha tribunál settlements, no sira. Maibé ita mós tenke sira lei. Por exemplo, iha lei barbarak ke ne'e, inklui ida mak data privacy ne'e. Ida mak ne'e, data privacy ne'e importante tanba empreza iha mundu hanesan Google, Facebook, Twitter, depois no outro. Sira riku ne'e la'ós tanba ita uza espasu ne'e livre. Ha'u hein email de'it, ha'u ne'e de'it, maibé ha'u selu mak pulsa depois no outro. Maibé oinsá sira bele hetan osan ke sai hanesan kompañia ke mais rikasu iha mundu. Bill Gates mais rikasu, na'in ba, ne'e sira tama top 10 hotu kedas. Mark Zuckerberg, Jeff Bezos, Elon Musk, sira top 10 hotu, top 5. Entaun, ema husu be, ó na'in de'it ba, buat ne'e ó la, ó prodús saida? Ó prodús saida mak ó bele, ó bele riku tiha hanesan ne'e. Sira la prodús buat ida, sira fó de'it territóriu ida, espasu ne'e. Rai ida, misalnya mundu, planeta ida, ema hotu bá de'it. Bá servisu ema ne'ebá, hanesan hela livre, gratuitu. Servisu selu ba sira. Maibé ela ba, espasu ne'e hanesan ba ema atu uza gratuitu. Gratuitu. Gratuitu, maibé ó sekali ó la'o, ó selu. Tanba ó like, ó share, buat sira-ne'e, ne'e kan ó selu ona. Ó upload, ó selu. Megabyte hira mak kontribui ona ba ISP, ISP ho sira. Maibé buat ida ke halo sira riku mak data. Data ne'e ema bolu, data ne'e futuru be oil. Data ne'e futuru, data ne'e commodity no. Agora sai sasán ba fa'an. Por exemplo, Juvita gosta han chocolate, han cake. Nia tuir ba han chocolate ne'e, gosta, nasa gosta be lalapan, hemu susubeen dadeer-saan. Rame. Konforme Juvita nia, ne'e? Ou sira gosta, mas ne'e? Entaun, iha, por exemplo, empreza ruma, empreza A, employ sistema AI para atu estuda ó-nia karakter. Nia na'ok ó-nia data, personalidade, nia hatene Juvita gosta ba Tailándia, ba Bali, ba foho, ba ne'e, ne'e, ne'e. Entaun, sira fa'an ó-nia data ne'e ba iha kompañia ida para fa'an fali produtu ne'ebé maka tuir Juvita nia hakarak. Sempre mós iha Juvita nia social media, hanesan Facebook, ads, advertise ne'e kan, hanesan loos. Ita la hatene nia mais ne'ebé. Apa nia mosu? Mas buat AI ne'e estuda ita-nia karakter. Loos, loos. Maibé lei data, ita-nia espera governu be. Ita-nia governu nia lei data protesaun ne'e haree kona-ba regulamentu ne'e. Loos. Ita tenke regula tech company. Se ita la regula tech company, susar. Ne'e. No, agora ha'u mós iha semana hirak liubá ne'e, husi SECOM mós no Timor, TIC Timor, mós ho mós instituisaun governu seluk, ne'e sira komesa iha enkontru ho YouTuber sira, enkontru ho social media activist ka user sira, atu bele halo aprosimasaun ho YouTube. Iha Singapura, se la sala, nia baze iha ne'ebá. Atu mós bele halo installment, nia base ida iha Timor. Para ita mós bele, hanesan YouTube bele hetan, ne'e, hetan osan uitoan husi ne'ebá, no la hatene se Facebook mós sei bele akontese ka lae, buat sira hanesan ne'ebá. Ya. Ita-nia market ki'ik em termos de ema, populasaun. Ema ki'ik. Maibé kuandu ekonomia kuandu boot, market mós boot. Por ezemplu, se ita sura Jovita de'it, Jovita konsumu pulsa hira-hira. Maibé ita sura Jovita nia servisu podcast sira ne'e. Ne'e kan presiza iha eletrisidade, internet, ekipamentu seluk. Entaun, market sei aumenta. Entaun, signifika ita mós presiza iha indústria, buat sira hotu para hanesan, buat sira-ne'e kuandu sira haree dehan sira interese. Lae, sira haree dehan katak Singapura bele la, Singapura sai office rejionál, nusá mak, nusá mak ita mai Timor. Ya. Maibé ita iha limitasaun, ida mak tanba ita menus ema, mas se kuandu ita-nia evidence base iha katak YouTubers timoroan barak, uzu ativu barak iha rejiaun, nune'e iha posibilidade atu Timor bele hetan be base YouTube ka, Facebook ka, ya. Ya. Ida-ne'e buat ida ke di'ak, di'ak maibé nia mós iha nia dezafius, tinan ne'e. Por ezemplu, maibé nia di'ak hanesan. Nia di'ak nia tenke ser iha mós komplementasaun husi buat seluk. Por ezemplu, sistema, ne'e mak agora katak sira mós iha aproximasaun ona ho Banku Sentrál, Loos. MCA, buat sira hotu para atu e-commerce, be online payment sira-ne'e, banku sira-ne'e ha'u transforma husi be tradisionál ba iha online. Sistema mais eletróniku. Agora, média sira mós transforma husi tradisionál ba ne'e. Agora, ne'ebé, la'ós signifika de'it dehan katak YouTube loke ona nia termos de kondisaun. Por ezemplu, iha média barak, iha service barak ne'ebé maka kuandu sira publika iha YouTube, ó labele nonton. Tanba sira ó labele halo pagamentu online husi ne'e. Ó subscribe husi ne'e, por ezemplu, se ha'u subscribe notísia husi Al Jazeera. Al Jazeera bele haree hela. Maibé notísia balu, ezemplu Al Jazeera ne'e. Nia konta ne'ebé mak tau iha Facebook, oh, YouTube, ita labele ne'e tanba ita la subscribe. Atu subscribe husi ne'ebé? Ó subscribe ona konta bankária ida mak la rekoñese. Entaun, tenke ser iha be transformasaun iha aspetu barbarak sira-ne'e. Para ha'u la'ós de'it YouTuber sira-ne'e, bele content creator sira de'it. Content creator. Nia balun bele edukativu liu, balun bele animasaun, entertain. Podcast agora daudaun ne'e. Ita bele dada lia de'it. Dada lia, dada lia mós, dada lia ha'u, maibé ita mós bele jenera income ruma. Loos, loos, loos. Nia di'ak, nia tulun, iha aspetu balu. Maibé aspetu balu mós nia tenke ser significance ne'e. Ita labele husik be setór ne'e tenke ser, service mós tenke ser krese. Maibé setór reál sira mós tenke ser avansa. Por ezemplu, hanesan agrikultura, edukasaun, turizmu. Para ema kalau kria konten ne'e riku. Por ezemplu, ha'u hakarak halo konten ida ba edukasaun. Ha'u hakarak halo konten ba iha turizmu. Ne'e kan iha buat ida para atu halo. Ya, agora buat sira la la'o ona, ha'u bá shooting be roda, shooting. Ai kuak be. Turizmu ne'e, turizmu shooting saida? Shooting saida? Oke. Oke. Ne'e. Loos, loos. Ita haree mós, fila fali kona-ba data ohin ne'e. Be, AI ne'e agora mós ita uza barak, eh? Iha be, liuliu ho estudante joven sira. Mas agora AI ninia prezensa mós halo ita ativu. Ou balun ke halo ita pasivu. Pasivu, ita. Tanba nia jenera, ne'e, informasaun husi mundu tomak. No ita bele husu de'it. Ó hakerek lai ha'u kona-ba sé mak Nando. Dala ruma nia. Nando nia informasaun ne'e to'o mai ona. Oh, dala ruma keta halo Nando maksudnya, blokeia tiha, entaun Nando ha'u lakon ne'e. So, sira ne'e hanesan ohin mós Nando ko'alia robotizmu, buat sira-ne'e, ne'e iha implikasaun mós iha ita-nia uzu de social media. Furak, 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 mas dosente balun foin hasoru, sira halerik. La'ós de'it estudante lisensiatura, tenke mestradu. Mós uza ChatGPT ne'e, para sira hotu para, por ezemplu, mestre ida fó tópiku ida hanesan ne'e, sira fó copy tomak de'it tópiku ne'e, bá tau ona bá para nia jenera text, artigu. Maibé tanba iha ChatGPT, depois sira iha nia detection to. Detection ne'e katak, oh, sira kuandu foti artigu PDF ida-ne'e ka, ó bá teste ne'ebá, entaun nia, oh, persentajen ne'e nia iha AI generate text and so on. But ne'ebé, ida-ne'e ita atu ona. Ema nivel mestradu mak hanesan ne'e tiha ona ne'e. Imajina lisensiatura, SMA, buat sira hotu. Entaun iha presiza iha regulamentu, iha buat sira hotu. Iha buat ida ke importante, buat sira hotu. Timor, ita ko'alia AI, ita sei susar uitoan tanba, por ezemplu, AI ne'ebé mak iha ne'e, servisu ne'ebé mak husi rai-li'ur. Ba website, ba buat barak. Tanba AI ne'e, nia hanesan ezemplu ema ka animál ida. Ó presiza lori data para treina nia. Ó foti data, fó, fó, fó nia hanesan ne'e para nia treina para buat hotu nia kapta nia hanoin, mak nia jenera fali. Intelektualmente jenera fali buat. Entaun, Timor atu utiliza buat ne'e, ita kapasidade seidauk to'o ona ba. Por ezemplu, ita foin mak investe iha cloud ne'ebé maka hosting de'it buat ida website sira, server, data center ita-nian seidauk boot ne'e. Entaun, buat ne'e presiza, se data center ida ita halo iha Timor, nia presiza kapasidade bee ida iha Dela Raro ne'ebé mak labele maran. Ezemplu. Imajina, illa Largo Lopes Palos ne'e, nia tinan ida dala ruma nia maran, dala ruma nia iha fali. Kapasidade boot ida hanesan ne'ebá ne'e, ita presiza infraestrutura boot, han enerjia hanesan mina boot, ou buat atu halo be nia malirin ne'e mós boot, buat sira hotu. Entaun, iha benefísiu barak, benefísiu barak, por ezemplu, em termos nia bele redús kustu traballu balun, nia bele tulun iha aspetu balun, maibé nia mós iha risku barak. Risku barak demais. Tanba mudansa klimátika, iha bias, iha rasizmu. Por ezemplu, ha'u jenera imajen ruma, ha'u hakarak, please describe the image of our current president and our current prime minister. KRM nia liman, buat sira hotu, tanba Tetun agora foin mak ne'e, prémiu tau inglés. Maibé sira konten ne'ebé jenera mai ne'e, ema oin husi Índia, ema oin husi Sudeste Aziátiku. Entaun, iha racial segregation iha digital space. Signifika, Timor nia oin ne'e seidauk tama iha Google nia face recognitions. Hanesan nia dehan ne'e, ciri khas Timor mak ne'e. Ciri khas hanesan ne'ebé, oke. Ita dala barak ita dehan Timor, ema oin husi Filipina, Kamboja mós barak. Oke. Mas agora se for na ita haree be, ema jenera imajen ida kona-ba ferik ida tanis kaer bandeira ne'e ne'e, iha to'os-na'in, buat sira hotu. Ne'e ema modelu Índia loos. Índia loos, loos. Tanba loos ne'e, ita-nia be, ya, saida, ya, oin, ita-nia karakter ne'e seidauk konsege tama. Ne'e tanba data barak seidauk ema foti husi ita. Fó ba kompañia sira-ne'e para atu AI estuda. Oh, Timor nia ciri khas, oin mós, ema Oekusi hanesan ne'e, Lospalos hanesan ne'e, Ermera hanesan ne'e, Dili hanesan ne'e, mestisu Timor hanesan ne'e. Yeah. So, yeah, so kuandu modelu sira hanesan ne'e akontese, por ezemplu, ita imajina, tinan 5 ou, let's say, tinan 10 mai, dezenvolvimentu AI ne'e bele avansadu liu. No ita bele imajina kala liuliu hanesan ita na'in hira hahú ne'e, ativu iha digital advokasia, buat sira-ne'e. Ita bele ona hahú imajina kala, modelu hanesan, situasaun hanesan ne'ebé, ba iha tinan 10 mai hamutuk ho mundu teknolojia ka liuliu ho robotizmu approach ne'e. Be. Ka robot mak sei servisu ba ita karik. Ya. Bele. Bele. Mas foin daudauk iha UNESCO. Sira iha dokumentu ida ke sira dehan katak ita presiza tau regulamentu ba AI. Iha mós kláuzula importante ida ke dehan hanesan ne'e. Robot, kualkér robot automatic AI, sira labele iha nivel direitus umanus ida hanesan ita. Hanesan ho ita, oke. Labele iha direitus de robot. Entaun, tenke ser taxa sira, sira subject ba instrumentu, teknolojia. Sira labele iha direitu hanesan ho ema. Human, ne'e labele kedas. Maibé interesante ida livru ida. Ha'u haluha tiha ona autór, maibé nia husi Inglaterra. Livru ne'e judul sira ha'u haluha tiha ona, maibé nia foku ne'e ba kona-ba intimacy, love and robot. Ah, oke. Agora ne'e, iha mundu indústria robot ne'e, sex, por ezemplu, sex toy, karik ne'e husi imi bele be sensor ba, mas ida-ne'e importante, edukativu. sex toy indústria iha mundu ne'e avansadu loos. Balun iha website, balun iha sex doll, buat sira hotu. Sira to'o konkluzaun dehan hanesan ne'e. Iha 2050, ema kaben ho robot. Robot ne'e, ne'e buat sai buat komún ona. Oh, ya. Ya. Means, okay. Ema iha intimacy, iha ho robot. Kaben ho robot la'ós tan de'it sex. Tanba gostu ba sex. Tanba robot kan, ema design robot ne'e husi ne'ebé mak tipu patriarki. Ema design robot ne'e, robot sex doll feto ne'ebé mak nia patut, nia rona de'it, nia kuandu mane sai servisu, mane hatete dehan. Oh, hanesan ne'e. Nia robot prontu serví. Robot, indústria robot mós design mane ne'ebé mak maskulinu, maskulinu. Mane domina feto. Entaun, ne'ebé sira to'o konkluzaun ida-ne'e. Ok. Maibé, será que robot bele replika sentimentu umanu? Sira bele replika emosaun umanu? Por ezemplu, se robot ida mai hela iha uma ida. Hanesan Jevita. Ha'u mak robot. Jevita, robot, Jevita. Jevita mak robot. Ha'u mak hola robot ne'e mai. Derrepente, ha'u mai husi fatin ruma, ha'u mai uma, ha'u mai ho família ruma, feto ruma, kolega feto ruma. Será que robot sente ka lae, ha? Bele cemburu ba sira. Maibé iha ona design robot ne'ebé mak sira implanta sistema artifisiál ne'e. Bele kaptura ona emosaun be tanis, emosaun triste, emosaun cemburu. Imajina. Iha, eh? Iha. Sira hahú. Imajina ne'e robot sei to'o iha faze ida nia replika. Bele ita ema nia be hahalok tiha. Loos, se nune'e, ne'e bele ona setengah manusia ne'e. Sin. Ita bele imajina to'o iha ne'ebá. Ne'e pergunta ida ba relijiaun. Será que robot ne'e bele konfesa ka lae? Se sira bá konfesa, konfesa saida? Loos, loos. Imajina se sira mós hanesan ohin ne'e, sira hanesan prontu simu, prontu fó, ha? Ne'e sira bá konfesa ka lae, sira sente. Loron ruma, Jevita, robot mak kandidatu ba prezidente hanesan? Ai, bele. Lae, tanba se karik ne'e, imajina, ne'e, tinan, ohin dehan 30, 50 tahun mai tan. Maka semi robot ne'e, ninia karakter ne'e semi manusia ka, semi ema. Entaun, ninia kapasidade atu jere, atu lidera, ka tanba nia iha ona mós koñesimentu ne'ebé mak tanba tinan naruk ne'e, nia jenera buat hotu ne'ebé akontese mundiál. Entaun, bele mós nia sai power system ida ne'ebé bele kontrola mundu balun ka, nasaun balun ka, ne'e ita la hatene. Maibé pasti iha mós, iha backstage ne'e, iha ema ruma ne'ebé maka regula, kontrola, kontrola. Konkorda, tanba konkluzaun, leis internasionál, konkordánsia internasionál barak ba iha asuntu AI ne'e, sira sempre dehan katak to'o konkluzaun ne'e dehan hanesan ne'e. Tenke ser iha human oversight. Tenke ser iha ema maka kontrola, dirije, buat sira hotu ba AI. Maibé AI ne'e mós di'ak tanba iha buat sira, por ezemplu, iha sistema medikamentus. Timor la ko'alia tanba ita-nia agora stock out. Ai-moruk la iha, ema osan la investe ba. Governu la investe ba setór saúde. Mós buat barak ba ko'alia tan iha. Maibé rai seluk importante, no? Tanba, por ezemplu, iha pil ki'ikoan-ki'ikoan ne'ebé mak instalasaun AI ki'ikoan. Ke ho nivel mais ki'ik, maibé nia importante atu transporta ai-han, ai-moruk, atu tama ba isin-laran para deteta be moras hanesan fuan, moras ne'ebé mak susar liu atu deteta ho mekanizmu atuál. Iha buat barak, maibé iha mekanizmu barak ke AI bele kontribui. Barak tebetebes, maibé presiza iha ema nia polítika kontrolu. Ema nia kontrolu sistema, sistema ne'ebé mak demokrátiku. Labele AI ne'e iha dominasaun setór privadu. Tanba setór privadu, sira sempre hanoin kona-ba oinsá atu utiliza teknolojia, maksimiza rendimentu. I depois, ema ne'ebé susar. Ya, ya. Ok. Ya, entaun, ida seluk, ita tama ba advokasia, depois ita konklui. Ho Rede Esperansa, ho mós, ho Mana Jovónia, ho Rede Gen Z, ho grupu movimentu ohin loron mós komesa buras, atu haree kona-ba advokasia uzu de dijitál i teknolojia iha ita-nia rai laran. Ho Rede Esperansa mós iha atividades lubuk ida ne'ebé liga ho dezenvolve ida-ne'e, sá nivel advokasia ne'ebé mak ita sei bele hasa'e di'ak liután iha ba timoroan sira, liuliu ba uzu de teknolojia sosiál media. Ne'e furak, kada organizasaun sira ohin Benvita temi ne'e importante loos. Importante tebes, liuliu atu, ita presiza iha movimentu direitus dijitál ida ke boot i forte iha Timor. Ke nia ho nia variedade advokasia. Por ezemplu, balun bele advokasia ba direitu protesaun labarik iha espasu sosiál media, balun bele advokasia ba feto, balun bele advokasia ba media alternativu, balun bele advokasia ba open source, por ezemplu, tanba teknolojia agora hanesan ne'ebé mak ita uza ne'e kan, ne'e setór privadu nian. Entaun, sira mak kontrola buat hotu. Nia interese, motivu finál mak komersiál ho rendimentu. Entaun, presiza movimentu ba promove mós open source, ne'ebé maka haree teknolojia ne'e sai hanesan instrumentu sosiál útil. Ne'ebé maka ema bele utiliza, por ezemplu, hanesan nia nosaun ne'e hanesan Wikipedia ne'e. Ema bele mai inventa, ema bele dezenvolve, ema bele kontribui matenek iha ne'ebá. Ema husu be Wikipedia sé mak halo. Sé mak design informasaun barbarak loos la. Kan ema. Ema kontribui ida, ida, ida. Entaun, tenke ser mós advokasia ba iha oinsá atu demokratiza teknolojia, por ezemplu. Tanba sosiál media ne'e kan, hanesan ohin ita temi dehan katak na'in, ema elite uitoan mak kontrola. Entaun ita presiza, entaun nia bele uza rai ne'e ba saida konforme interese. Entaun, por ezemplu, hanesan, ita presiza haree espasu dijitál ne'e, espasu ne'e demokrátiku, livre ba ema espresa ema nia an, livre ba ema dezenvolve ema nia kultura, mós. Por ezemplu, hanesan ami parte, ami advokasia kona-ba community network. Community network ne'e signifika internet husi komunidade, ba komunidade. Fila ba komunidade. Hanesan demokrasia karik, husi povu fila ba povu. Hanesan. Entaun, ne'e signifika ami hakarak harii internet ne'ebé maka bottom up. Husi kraik ba leten. Internet agora kan, kuandu hanoin ona internet, SIM card, ISP, Timor Telecom, Telemor, sira mak kontrola ona data, sira mak. Entaun, ita presiza, entaun, nia inisiativa ne'e ami kria hanesan highway ne'e, jalan tol públiku ne'e. Jalan tol. Ema hotu bele tama ba ho gratuitu. Iha, entaun, hahú husi komunidade. Hahú husi komunidade. Komunidade mak na'in, komunidade mak jere infraestrutura. Komunidade maka kontrola, deside dehan katak ida-ne'e atu oinsá. Ne'ebé ho gratuitu, ho speed ne'ebé mak di'ak. Ne'ebé, ne'e solusaun ne'ebé maka parte hotu bele kontribui. Para ita-nia advokasia ba direitu dijitál ne'e bele luan liután. Por ezemplu, iha arte karik, biasa ne'e. Tanba AI, por ezemplu. AI ne'e kan sistema ida ke ema bolu sistema, saida? Plagiarizmu sistemátiku. Tanba nia foti konteúdu husi arte ida ba, ida-ne'e, para nia bele jenera fali imajen foun. Maibé ema la hatene. Semoga iha advokasia ruma para atu dehan katak bele proteje direitu autór sira-nian, autór lokál sira. Entaun ne'e de'it. Entaun ne'e ha'u bele fahe. Fahe. Espera útil, espera di'ak ba públiku. Entaun, di'ak, obrigada barak. Ha'u hanoin, relasaun ho ita-nia diskusaun ne'e, ninia, la'ós solusaun, maibé nia parte esensiál maka oinsá ita hotu konsiente kona-ba rede internet, maibé mós wainhira rede internet ne'e di'ak, ita mós haree kona-ba ita-nia kapasidade de uzu, oinsá sosiál media hotu-hotu, dezenvolvimentu teknolojia, inklui robotizmu, approach ka robot sira-ne'e, AI sira-ne'e. 2050 ne'e. 2050, 30, hotu-hotu ne'e, ita haree nia risku, nia vantajen, dezvantajen hotu. Entaun, ha'u espera katak komunidade iha Timor hahú ona mós investe tempu atu bele aprende no haree oinsá atu uza dijitál i teknolojia ho seguru, saudavel, ba ita hotu-hotu ninia interese. Entaun, dala ida tan, obrigada i até já.